posa jadwaba tukuwasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 8 July 2025 takhani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC mwana woopsa kwambiri, mwana wovuta kulera, amene samapanga mantha konse, amangolankhula zimene zikuyenera kulankhulidwazo. Lero ndiulula za kumidima, ndiulula za chinsinsi zimene zikukonzedwa ndi cholinga kuti boma kapena MCP ithane ndi onse osusa pa siku la chisankho komanso chisankho chisanafike. Izi ndi nkhani zovuta kwambiri, nkhani zosausa mitima, makamaka kwa amene amakonda dziko la Malawi. Koma tikuyenera kuti tonse Amalawi tigwade pansi tipemphere, chifukwa kukupangika za kumidima zambiri, kukupangika ntchito za sataniki. Ukayang'ana mkatikati mokumawaonamonso anthu opemphera amene amaoneka ali ndi makorona, amaoneka ali ndi pakhosi pawo pa white atavala makolala, koma ali kumidima kulimodzi ndi andale kufuna kuwapweteka anthu a opposition. Izi ndi zimene ndaziona ku maloto, ndipo sindikuopa kuulula chifukwa ndi zimene zinthu zoziliri. Ndipolo nditamangidwa lero, Amalawi muzandichitira umboni kuti kumangidwa uku sikoyamba, koma ndakhala ndikumangidwa chifukwa chonena chilungamo. Ndafuna ndikuwuzeni inu Amalawi kunena kuti kulikonse kumene muliko, kaya muli kunja kaya muli Malawi momuno, gwadani pansi mupempherere chisankho chimene chikubwerachi, chifukwa sataniki yakula kwambiri, sataniki yatenga malo. Koma tisanafike kumene kukunena zonse zimene zichitike, tibwerere ku Southern Region kumene wiki imene anthu ati akhale akulandira ma 50,000. Kwa anthu opusawo azapitadi kusanjika ndikumakalandira ma 50,000, koma kwa anthu ochenjera azakana, chifukwa imene ndi nyambo yochita sweep mavoti, ndi nyambo yokuti inu mukaperekerepo chovotera chanu komanso cha nzika, akachilowetse mu system monga amene apangira ku Northern Region, Central Region, Eastern Region. Panopa sopano ndi nthawi ya anthu aku Southern Region kumene kuti kuchitike zoopsa, ndipo panopa maplani ali mkati monga amene akuchitira ku Lilongwe, akuchita kuyenda khomo ndi khomo kumachita kufunsa kuti kodi inu muzavotera ndani. Ndipo ngati sulankhula bwino umenyedwa koopsa kamene ukonzazo kuphedwa. Chisankho chimene sichinachitikepo pa dziko lino la Malawi ndi zachilendo zimene zikuchitikazi, kukuchitika zinthu zokuti inensi chibadwireni, ngakhalenso inu amene mukumvera audio imeneyi, sizinayambe zakuchitikiraponi kuti chisankho chimene chimanenedwa kuti chisankho chimene chimapereka ufulu kwa anthu kuti akasankhe munthu amene akumufuna, anthu azikachita kuphopedwa ngati ana zombe, atenga nato pakanako mayenda ndi mmaliro momwe. Chomvetsa chisoni chonena kuti ngakhale olo anthu a mtawuni yeniyeni ya Blantyre akulolera ndithu kumapusisidwa akulolera ndithu kumalolera zinthu zimene zopusa zangati zimenezi, kumatenga ndithu cha nzika chawo, kumatenga chovotera chawo, ati ncholinga kuti akangodya ndi president kusanjika. Ndipo tuolo ngakhale mafumu amene ali magrupu akuwuzidwa kuti malinga ndi malamulo, grupu ina iliyonse imakhoza izikhala ndi mafumu 10 kuti ikhale grupu. Koma lero ngakhale mafumu amene wawo, magrupu amene wawo akumakhoza kukhala ndi mafumu awo awiri olo mmodzi, ndi cholinga kuti nambala ya mafumu ichuluke kwambiri muno Malawi. Izi ndi zokhoma zimene anthu atakumane nazo, ndipo anthu amene wawo ali ready kupanga olo kuchita shed blood. Izi ndi zomvetsa chisoni. So ndafuna ndikuchiteni woni inu anthu aku Southern Region kuti posachedwa pamumuona woyipayo asikira kuchimeneko,
ndipo ayamba kumatenga anthu kumapita nawo kusanjika ndikumakajesa komanso ndikumakapereka ma 50,000 samalira kwambiri. Lero tilankhula kwambiri nkhani zovuta zimene a opposition ati akumane nazo makamaka pamene akusakasaka kuti ati apange migwirizano. Ndafuna ndikuwuzeni kuti ine ndaonamo kalekale zochitikazo, ndipo ndafuna ndikuwuzeni abale anga, anthu andalewa asamadipusise, andalewa alipo a mitundu. Pali ena okonda dziko lawo amalikonda di dzikolo ndikufaja amafuna kuti ayimirire akhale ma president, koma pali ena ongokonda ndalama. Izi zimene zikuchitika kwa onse ma MP komanso ma presidential candidate. Tikunena panopa ma presidential candidates ena sapanga nawo mgwirizano ndipo alandira kale ma 10 billion. Kodi nanga inu a DC president amene tingamuziwe bwanji? Amene wawo amene alandira ma 10 billion kuwaziwa kwake nkosavuta. 1 sayima nawo kukhala nawo mugwirizano, iyo ayima paokha ndipo azipanga kampeni paokha. Uwu ndi mgwirizano umene apangana ndi oyipayo amene wabweresa dziko lino kukhala pa mavuto, amene wapangisa kuti Amalawi akhale akulira, amene yoyo oyipayo chifukwa cha ntchito za kumidima, amene yoyo watemberera anthuwo, wasambira anthuwo mankhwala, basitu anthuwo asavuka, alandira ma 10 billion. Ndipo anthu amene wawa muzawaziwa kumene kukubweraku chifukwa aziyenda paokha, ndipo apangana kuti nthawi imene yoyo kuti azathane ndi anzawo amene apange mgwirizano, iyo ndi amene azathamange kukanene kuti iyo asiyeni tiyeni dziko litilisiye tisabwerese mavuto, asiyeni amene awinawo. Ndipo pa siku ilili lovota ali kuzakhala wiki imeneyo mafuta a galimoto kulibe. Ndinanena kale tikuzakhala internet kulibe. Ndinanena kale nthawi imene kuzakhala mavuto. Cholinga akufuna kuti zamanyo zija kuti ziyende zikafike kulilongo kutale center zisakafike, ndi chifukwa kufuna kuti pazakhale electronic transfer. Pamene zamanyo zija ziti zikafike kulilongwe azakhala kuti za electronically zija aziwerenga kale ndipo amulengeza kale president, ndipo agwirizana kale olo akumakhoti komanso a polisi ndi ame kuti azagwire ntchito yokwapula yokupha amene ataliza panga makani kuti ifeyo taberedwa. Ndipo olo kukhoti kuzapitidwe palibe chimene anthu atazapindule. Iyi ndi plani imene akonza akumidimawo, komanso kukubwera nthenda ina ya chilendo yochokera kumidima konko. Ndipo ndimene tikunena kuti inu anthu amene mmapemphera zeni pempherani, chifukwa ndikutha kuona candidate wina amene ampase daladala matenda achilendo. Ndicholinga kuti ngakhale watenga mapepa ache koma kumene kokoko pa ballot pasakakhalepo, chifukwa ndi amene akuopedwa kwambiri. Izitu ndi nkhani zoswesa mtima kwambiri zimene zikuchitika kumidima pamene anthu akukonzekera chisankho. Mudziwe kunena kuti ma 10 billion ayenda, mudziwe kunena kuti siku limeneli sikuzakhalanso za chisankho, kuzangokhala phwanya anthu agwirizana kale. Andi tikamanena kuti inu a opposition tabwerani pamodzi mulembe kalata ya mphamvu muchite protest, ndi apa mukunena kuti iya ife tifuna tizithana kale ndi azikwanje, malo mokuti muthane ndi system imene iyi imene akufuna kuti azakubereni mwa simati, koma inu muli bize mwatanganidwa ndi zinthu zina zosatira zachitika kulangizani chonchi. Mmapita ndikumaka tukwana, ndikumakanena kuti amene uja chisiru osaphunzira uja, amene uja samaganiza, amene uja alipo wamutuma omale ya lero ende mutukwanatu muninyozatu, koma ndi chilungamo chake chifukwa ine ndikanena kumaloto zimapherezera. Alipo makandidate ena ochokera kumpoto, ena ochokera pakati, ena ochokera ku southern region, ena ochokera ku eastern region, amene alandira kale ma 10 billion ngati ma deposit, ndipo azipanga matama apasa china chilichonse chofunikira, even olo security apasidwa
koma anthu ali anyenga, si onse amene amanena kuti ambuye ambuye azakalowe kumwamba. Zina zimukamaziona ndi anthu obadwa kuchokera ku sataniki, ana a sataniki, zirombo zimene zimangofuna ndalama muzina la chani, muzina la kampeni, muzina la usogoleri. Anthu omvetsa chisoni ziko la Malawi mmene ziko lililili sizikanathekanso kuti wina aje akachite saidi ndi satana. Anthu onse a opposition akanakhala pamodzi, koma muwaona anthu enawo akanuka anthuwo azipanga zosiyana ndi zimene inuyo mmaganiza. Kodi anthu alewa atitola kwambiri ndi chifukwa chake ulo muone 6 Julai wapita uja akanakhala asogoleri anzeru sakanaononga ndalama zonsezija. Kwaonongedwa 15 biliyoni imene yaonongedwa kuja kumachedwa ku mwambo umene wa 6 Julai. 15 biliyoni imene ikanakhoza kutengedwa kugulira mankhwala muzipatala, ikanakhoza kutengedwa kulipirira ana sukulu, ikanakhoza kutengedwa ndi kugulidwa chakudya chimene anthu akuvutikachi. Koma asogoleri athu nzeru alibe, amafuna akashaine. Ndiyetu ndipachatu president wa ku Botswana uja wakulankhulani pamaso panu, ndipo mwana uja Mulungu amuyendere, ndipo amene ana mzimu umene unamulowawo Mulungu alemekezeke. Walankhulatu anthu enawo kungogwesa nkhope. So kaironso nthawi yampira ija timu yaniyo kumangoulusa mapenati nanga akanalowesa anthu wakuvutika. Ndipachaso ndi chikho chija mukaputeni uja wakukanizani kuchigwira ziko la soka kwambiri. Nthawi imene ija mukanangopanga mapemphero muholo anthu nikumapita mmakwawo. Koma ayi mwati mukapange kampeni yomaliza. Mulungu ndiopsa, Mulungu ndiwazatheka bwanji. Ndamva chisoni kwambiri kuwaona anthu ena andale amene ife timawalemekeza koma ali kuzenjera satanalo, ali naye limodzi pa tebulu na adya naye limodzi alandira ma 10 biliyoni. Olo mwaone ma activist ena alipe amene tikawadalira mbuyumu kumanena kuti komande kumalawi kuno kuli ma activist. Ma-activist, ma-crowd, lero alipe alandira ndalama. Sakuoveka sopena palipose. Ndalama ndiyoopsa. Ngati ndalama ina mpwetekesa Yesu, kuli bwanji ine pano, ine osauka ine. Mwana wa Mulungu anapwetekedwa chifukwa cha ndalama. Kutero koso ma-activist ambiri apang'ono ndi pang'ono akupwetekedwa, ndipo kuzakhala zoopsa kwambiri siku limenero. Ndichifukwa ndikunena kuti Amalawi pempherani kwambiri chifukwa satanayo akusikira kumene muliko, ndipo sakufuna kuti achoke pa mpando chifukwa akuopa milandu imene ilipo izakhalepo msogolomo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.